الحمد لله الحمد لله الذي أنار لعباده بنوره المستبين والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين ونشهد أن لا إله إلا الله القوي المتعال ذو الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه وصفيه من خلقه وحبيبه أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين ونحن على ذلك من الشاهدين تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم فصل عليه وعلى آله الطاهرين الطيبين وعلى أصحابه غر الميامين ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين أما بعد فيا إخوة الإسلام نواصل حيث وقفنا في قراءتنا لوصايا سورة الحجرات وبعد أن حرم الله السخرية للمؤمنين بعضهم بعضا بقوله سبحانه وتعالى لا يسخر قوم من قوم وبعد أن حرم الله التحقير وأن نسمي بعضنا بعضا بألقاب المراد بها التذليل يقول المولى جل جلاله عم نواله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا خطاب موجه للمؤمنين بالخصوص المؤمنين أنت أيها المؤمن اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا الله اجتنب كثيرا من الظن يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم إياكم الظن فإن الظن أكذب الحديث بمعنى لا يوجد منه أكذب منه بناء على مظهر أخ أو بناء على مظهر أخت أو كلمة تفوهت بها أو تفوه به أو موقف سيء أنت تحكم عليه بالشر لعلك بعد ذلك الموقف الذي صدر منه تهاجره تقاطعه تقطع العلاقة بينك وبينه وكل هذا بناء على تفسير مبني على ظن مبني على ماذا؟ على ظن رأيت منه شيء سمعت عنه شيء والظن أنواع فمنه ما هو واجب مثلا حسن الظن بالله واجب حسن الظن بالله سبحانه وتعالى واجب يقول بعض الصحابة سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قبل وفاته بثلاث ليالي يقول لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله وصايا النبي صلى الله عليه وسلم قبل وفاته بأيام يقول يتكلم عن الظن ظنوا بالله خير الظن والظن المحرم أن أسيء الظن بالله هذا محرم قطعا كأن يظن الإنسان قائلا في نفسه لا أرى بأن الله سيتوب علي أصبحنا من أهل النار ما دام الحال كذلك نبقى
أبقى على مع على أو أبقي أبقى أنا على معصيتي؟ أتقنط من رحمة الله أو أتقنط من رحمة الله؟ هذا هو سوء الظن بالله سبحانه وتعالى. وهناك ظن جائز كموقف أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه يتكلم مع من؟ يتكلم مع ابنته. يا إخوان إني لأرى إخواننا أمامنا واقفون، فتحركوا حفظكم الله وسدوا الخيل بين الصفوف حفظكم الله. Je vois là mes frères, des jeunes qui sont debout. Donc veuillez vous avancer, veuillez remplir entre les rangs. فهناك من الظن ما هو جائز كقول أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه يتكلم مع ابنته. من؟ عائشة رضي الله عنها وأرضاها. ماذا يقول لها؟ يشير إلى بطن أمها ويقول لها لعائشة يقول لها إنما هما أخواك أو أختاك، فهو بذلك لا يسيء الظن. كما يقول لها أترين بطن أمك المحبلة أو الحملة أتريه؟ فإني أظن بأنه سيستخرج من ذلك بإذن الله سبحانه وتعالى توأمين، لعلهم ذكرين أو أنثيين. هذا ليس سوء الظن، إنما هذا الظن جائز لأنه أمام عينيه والدلائل تشير إلى ذلك، إما ذكرين إما أنثيين. فمبنى هذا لأنه أمامه هذا هو الظن الجائز. يقول أبو ذر رضي الله عنه أرضاه التمس لأخيك 79 عذرا فإن لم تجد منهما عذرا يصلح فقل لعل له عذرا لا أعلم. التمس لأخيك 79 عذرا، التمس جد لأخيك 79 عذرا، فإن لم تجد ما يصلح فقل في نفسك لعل له عذرا لا أعلم. وهذا الذي يعيش في نفسه ظن طيب بالناس هذا هو السعيد. والمريض من يرى الناس كلهم خبثاء لا يريدون الخير، لصوص مكارين ينكرون، انتبه لا يضحكوا عليك، هذا مريض مرض. وهذا يكذب قول النبي صلى الله عليه وسلم حين يقول النبي صلى الله عليه وسلم الخير في أمتي إلى أن تقوم الساعة. اتركني طيب القلب، اتركني أتحرى في الناس محاسنهم لا مساويهم. وفرق شاسع وواسع بين أن تظن بالناس خيرا وبين أن تكون سفيها. السفيه الذي يؤمن بكل شيء، هذا شيء آخر. لا تنسى الأمر الأول من سورة الحجرات الذي درسناه، فتبينوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، إذا جاءكم الخبر فتبينوا، إذا كنت ستشتري بضاعة تبين تحقق. لا تقولوا لا حسن الظن بالله، هذا أمر آخر. حسن الظن بالناس أنك تراه في الشارع في المسجد جارك تظن به خيرا، أما في المعاملة لما تتعامل لما تشتري منه تحقق، لا تسيء الظن به ولكن تحقق، تبين. فلا عيب أن تتبين قبل أن تشتري سلعة أو ما شابه ذلك، أي في المعاملات المهمة. ولكن ذلك الذي يتبين ويتحقق حتى في الأمور الصغيرة وفيما لا يعنيه أصلا وفي أعراض الناس، فهذا خرج من نطاق التبيان ودخل في ما يليه من الآية، إذ يقول سبحانه وتعالى ولا تجسسوا.
التجسس. دخل خرج من التبيان ودخل الآن في التجسس حين يدخل في أعراض الناس فينظر ويرتقب في الناس وينظر هذا ما فعل ماذا فعل امبارح إلى آخره. وبعدها يقول سبحانه وتعالى ولا يغتب بعضكم بعضا. الغيبة كما عرفها النبي صلى الله عليه وسلم معلمنا صلى الله عليه وسلم يقول ذكرك أخاك بلا يكره. فقد يكون الإنسان أمامي وأنا أغتاب أمامي أن أتكلم فيما يكره هو ولا يحب مثلا أن نتكلم في أولاده واجتهد في أولاده غير أن الله أعطاه اجتهد فهو لا يحب أن يذكر مثلا ماذا يفعلون أولاده مثلا. وأنت تأتي أمام الناس ويقول فلان ابنك فعل كذا وكذا هذا الآن دخلت في الغيبة مع أنه هو موجود الآن لا تتكلم وراء ظهره ولكن هذه غيبة لأنك تتكلم بما يكره هو. لأنك كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا كنت تؤمن بالله واليوم الآخر فعليك أن تتحرى فيما يحب أخاك. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. أنت تحب أن يأتي شخص ويفضحك أمام الناس في أبنائك وفي أرضك وفي مشبه في خلق أو في معصية قد فعلتها أنت تحب ذلك لنفسك ولماذا تفعله لغيرك؟ اللهم وفقنا أن نكون من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله المسجد ممتلئ المسجد الآن وسع الله علينا إن شاء الله لا مسكين الحمد لله من غربي موجود ما لتفغى نفر celui qui a un espace là un espace là vous voyez des trous des fois qui peuvent contenir deux ou trois personnes veuillez s'il vous plaît boucher les trous إن شاء الله la deuxième partie elle ne sera pas long. الحمد لله الذي أنار لعباده بنوره المستنير والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين. Toujours dans la continuation de notre sourate qui s'appelle sourate al-Hujurat. Vous vous rappelez pourquoi on a choisi cette sourate-là? Parce que dans cette sourate-là, il y a des lois, il y a des recommandations. Quelles recommandations? Les recommandations, comment le frère musulman il doit être envers son frère musulman. Comment on va devenir une seule personne comme il a été cité dans un hadith. Quand une personne elle est mauvaise, c'est tout le corps qui attrape cette fièvre qui tombe malade parce que nous sommes un seul corps. Mais pour devenir un seul corps, il faut suivre des principes, il faut suivre des lignes directrices. Et ces lignes directrices se trouvent dans Sourat al-Hujurat. Et on était arrivé à ce verset, au verset suivant. Ya ayyuhallazina amanu, ô vous qui croyez, ijtanibou, délaissez, déviez, laissez. Le plus possible de suspicion. Laissez la suspicion. La suspicion, être suspect, suspecter tous les gens. Pour un rien. Il faut délaisser cela. Car la suspicion, dans certains cas, elle est un péché. Donc il y a plusieurs types de suspicion. Le mot suspicion ici. Soupçon. Ici, c'est pour dire avval. Avval dans la langue arabe, quand il est utilisé dans le péjoratif, en négatif, c'est tu soupçonnes les gens. Tu soupçonnes les gens. Mais quand le avval, on peut l'utiliser aussi dans un côté positif. Tu penses quelqu'un, tu lui penses de bien de sa part. Avval, lui, c'est quelqu'un de bien. On appelle ça aussi avval. Et donc le avval, il y a plusieurs types de avval. Envers Allah subhanahu wa ta'ala, il y en a un qui est obligatoire, il y en a un qui est interdit. Celui qui est obligatoire, c'est toujours bien penser d'Allah subhanahu wa ta'ala. Tout ce que vient d'Allah, tout ce que provient d'Allah, c'est un bien. Même si en apparence, c'est un mal. Mais en vérité, c'est un bien. C'est celui qui est obligatoire. Celui qui est interdit, c'est de penser, c'est le contraire. C'est de penser du mal d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ça, c'est strictement interdit dans l'islam. Et par exemple, je vous donne un exemple. Comment on va avoir justement des soupçons envers Allah subhanahu wa ta'ala, des mauvaises pensées envers Allah, comme si je dis moi, j'ai fait tellement de péchés qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il ne va pas me pardonner.
Et bien là, tu lui es en train de dénigrer une des qualités d'Allah subhanahu wa ta'ala, le pardonneur. Et tu as des mauvaises pensées envers Allah subhanahu wa ta'ala. Et il y a des valeurs, des soupçons qui sont autorisés. Lesquels? Ceux qui, la preuve et les indices, ils sont devant nous. Et entre eux et la vérité, il y a un seul pas. Comme Abu Bakr radiallahu anhu wa arda, il regarde le ventre de son épouse et il s'adresse à sa fille, la mère des croyantes, Aïcha radiallahu anha wa ardaha, et il lui dit quoi? Il lui dit, tu vois ce qu'il y a dans le ventre de ta mère? C'est soit deux jumelles ou soit deux jumeaux. Et il s'est permis d'avoir cette pensée-là, ce raisonnement-là, à partir d'une chose qui était évidente, qui est en face de lui. Donc il y a des choses qui sont autorisées, mais il y a d'autres qui sont interdites. C'est d'avoir de mauvaises pensées envers nos frères. Si la preuve n'est pas évidente devant nous, si on n'a pas... La preuve n'est pas devant nous, on n'a pas d'indice qui va nous amener à ce raisonnement, on ne va pas aller chercher le raisonnement et nous poser des questions sur nos frères. Ne pas soupçonner les gens, ça ne veut pas dire être naïf et accepter tout ce qui provient des gens. Ni le grief à une personne qui va acheter une marchandise, de la vérifier. Vous rappelez le premier ordre qu'on avait étudié, Fatabayyanu. Soyez attentif, soyez vigilant quand une personne vous ramène une parole et quand vous allez donner une décision. De cette parole-là, toi tu vas avoir une prise de position. Et de cette prise de position-là, toi, il y aura un impact. Tu vas prendre une décision derrière. Et cette décision-là, dans ce verset-là, il nous dit, attention car vous risquez de la regretter. Donc là, on ne parle pas d'une petite chose banale, quelque chose d'anodin, non, pas quelque chose d'important, c'est quelque chose que tu vas regretter, tu fais attention. Si tu vas acheter quelque chose et que tu vas le regretter ensuite parce que tu n'as pas vérifié, tu as dit, je fais confiance à mon frère musulman et je lui achète sans vérifier, ah non. Là, tu rentres dans la naïveté. Ça veut dire quoi? Avoir des bonnes pensées envers mon frère, ne pas le soupçonner, ça veut dire que tu le vois ton voisin, tu ne dis rien dans ta tête. Même si tu as vu des choses, mais tu te donnes, comme il a été cité dans la parole de Abu Dharr, un des élèves les plus éminents de l'école du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il a dit quoi, radiallahu anhu arda? Il a dit, donne à ton frère 79 excuses. Combien? 79. Et si tu vérifies les 79 excuses et tu vois, non, il ne rentre pas dans ces 79 excuses-là, dis-toi bien, dis-toi dans ta tête, mets-toi dans ta tête qu'il a une excuse, une 80e excuse, que toi tu ne connais pas. Mais tu ne peux pas te permettre sans indice, sans preuve qui vient à toi, c'est pas toi qui vas les chercher. Tu ne peux pas te permettre de juger les gens et d'avoir des a priori sur les gens. Donc à l'origine, les actions, les décisions doivent être bâties sur une vérification. Les actions et décisions importantes. Mais si on se met à vérifier et à examiner toutes les paroles, même les plus anodines, à examiner les choses qui ne nous concernent pas, aslan, des choses qui ne font pas partie de ma maison, mais de la maison du voisin, et que moi je vais enquêter, je vais vérifier. Ah là, je sors de Fatabayyanu, je sors de soyez vigilants, et je rentre dans quoi? N'espionnez pas. Prochain ordre qui vient, c'est wala tajassasu, n'espionnez pas. Voilà, yartab ba'dukum ba'da, et n'épiez pas. Les compagnons, je me demandais, c'est quoi la soirée? Épier, c'est quoi le riba? C'est quoi le riba? Le riba, c'est quoi le riba? Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, sa réponse était quoi? Le riba, c'est de parler de quelqu'un dans quelque chose qu'il déteste. Donc qu'il soit là ou qu'il soit pas là, ça, on ne parle pas. Tu me dis, oui, pourquoi tu parles derrière lui? Il dit, non, il est en face de moi. Non, mais tu parles de quelque chose que lui, il déteste. Tu parles de quelque chose que ça ne concerne lui, ça ne te concerne pas toi. Et pourquoi toi, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a dit, personne n'est véritablement croyant jusqu'à qu'il aime ce qu'il aime pour son frère, ce qu'il aime pour sa personne lui-même. Toi, tu voudrais que les gens ils viennent et ils affichent ce que toi, tu caches comme péché ou que tu fais et que tu ne veux pas que les gens ils le sachent et toi, tu le montres devant tout le monde. Donc si tu ne le veux pas pour ta personne, ne le fais pas pour les autres. J'ai un tout petit sujet, parce que je sais que les gens ne vont pas les voir d'ici 2-3 mois, un tout petit sujet qui va prendre 2 minutes, c'est important. Ce sujet-là, c'est important, ça concerne les jeunes. Un shaitan, il vous tire avec un crochet, et à cause de ce crochet-là, à cause de ce choix-là que vous faites, ça change et ça vous dévie de la route qui est droite.
Vous savez c'est quoi ce crochet-là? C'est le rap. Le rap. Et si on va vraiment être les plus soft possible, et on va comparer un instant le rap avec shi'r. C'est quoi shi'r? C'est la poésie. Allah subhanahu wa ta'ala, il a parlé des poètes. Et il a parlé des gens qui suivent les poètes. Il a dit, les poètes. Ils sont suivis par les gens qui sont égarés. Alam tara, ne vois-tu pas? Qu'il parle de l'étonne et des valises, c'est de quoi? Il parle de tout n'importe quoi. Le rappeur pareil, il parle de tout n'importe quoi. Et ils disent, mais ils n'appliquent pas. Ils disent des choses, des fois, qui sont bien, etc. Mais jamais ils n'appliquent, juste ils parlent. Et ils disent ce qu'eux-mêmes, ils n'appliquent pas. Sauf ceux qui ont cru. Et qui ont fait les bonnes actions. Et qu'ils ont évoqué Allah subhanahu wa ta'ala beaucoup. Voilà, Allah subhanahu wa ta'ala dit, voilà, tous les poètes, ils sont tous pas bien, sauf ceux qui ont cru, sauf ceux qui ont fait les bonnes actions, sauf ceux qui ont évoqué Allah subhanahu wa ta'ala. Et quand on parle de bonnes actions, c'est pas une œuvre humanitaire de voir les photos une fois pour faire la pub, non. Les bonnes actions qu'Allah subhanahu wa ta'ala il veut. C'est-à-dire la mosquée, ça veut dire il fait les prières, ça veut dire sadaqa, ça veut dire toutes ces choses-là. Toutes ces choses-là. Et ces choses-là ne sont jamais réunies dans un rapport. Et ne dit pas, oui, mais une fois il a parlé de Dieu, une fois il a parlé de l'unicité, une fois il a parlé de... Et tout ce qu'il a fait après, ça je ne compte pas. Tu regardes juste la bonne action. Et après, ne compare pas les deux khutbah. Attention, tu vas me dire, oui, la première khutbah, tu as parlé, tu as dit, il ne faut pas épier, il ne faut pas parler de... Non, ça c'est deux choses différentes. Ses actions jugent pour lui. Lui, il le montre ouvertement, ce n'est pas des choses qu'il cache, il le montre. Voilà, j'ai fait un intel, j'ai fait quelque chose, une production. Regarde, qu'est-ce que j'ai fait. Il le montre à tout le monde. Et qu'est-ce qu'il a fait? Al-Hara. Et toi qui veux le paradis, toi qui veux Allah, toi qui te dis musulman, toi qui te dis croyant, tu écoutes ça. Et après, c'est étonnant, après il y a des gens qui n'arrivent pas à prendre le Coran, c'est trop dur. C'est normal que tu n'arrives pas à écouter le Coran. Tes oreilles, tu les as remplies avec le haram. Matin, midi, soir, avec soit des paroles qui n'ont aucune valeur, soit des paroles qui amènent au haram. Et ça commence petit à petit. Comme Allah subhanahu wa ta'ala dit, la taqrabu zina, n'approchez pas le zina, l'adultère. Il n'a pas dit ne faites pas zina. Il n'a pas dit ne faites pas l'adultère, n'approchez pas. Parce que ça commence, un jour c'est un regard, un jour c'est il a fait jusqu'à qu'on tombe dans le fossé. La musique c'est pareil. La musique c'est un jour, bon, je ne sais pas si c'est haram, c'est haram, je vais écouter de temps en temps, et il a fait jusqu'à rentrer. Et là, moi je prends la vue le plus simple qui dit que la musique ça dépend du sujet. On va prendre la vue le plus simple. Mais il y a une chose qu'on ne peut pas nier, c'est quoi? C'est que le rap, c'est un des crochets de Shaitan. C'est avec le rap que Shaitan, il a ce public des jeunes-là. C'est à travers le rap. Et combien de gens, on les a vus, qu'ils étaient dans ce tariq al-Qur'an, qui étaient dans le Coran, et qui écoutaient de la musique, Allah subhanahu wa ta'ala, il les a balayés de cette route-là. Et pourquoi j'insiste sur ça? Vous savez, pourquoi c'est pas là? On est à la mosquée, en khutbah al-Jumu'ah, il parle du rap. Pourquoi j'insiste sur ça? Parce qu'il en va de votre personne, de votre personnalité qui sera pure ou qui sera déviée. Et c'est un risque que vous encourez. Donc, le conseil que je vous donne, évitez le rap. Écoutez un machin, écoutez un peu de... Sortez déjà dans un premier temps, si vous pouvez vous débarrasser du rap, écoutez un peu de NHI, où ça parle de la Palestine, ça parle de ce qui se passe dans le monde, ça parle de Allah subhanahu wa ta'ala, ça parle du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il y a NHI, des fois, la personne qui, même en langue arabe, tu écoutes les paroles comment elles sont mises dans NHI, subhanallah, qui parle du prophète sallallahu alayhi wa sallam, tu as envie de pleurer les paroles. Les paroles. Si toi tu aimes le prophète sallallahu alayhi wa sallam, et tu écoutes ces paroles-là, tu connais la langue arabe, ya salam, tu la connais pas, et bien c'est une occasion de l'apprendre. Pour l'anglais, vous le faites quand c'est des chants en anglais. Faites des efforts, pourquoi pas. Pour la langue arabe, la langue du Coran, la langue du paradis, la langue du prophète, sallallahu alayhi wa sallam. Donc je pensais que c'était quelque chose d'important. Et le dernier verset, Allah subhanahu wa ta'ala, il dit à Shaitan, Shaitan, il dit, « Istafziz man istata'ata minhum bisawtik. » Attire qui tu veux avec ta voix. Attire qui tu veux, Shaitan. Les miens, tu ne pourras pas les toucher. Mais les autres... Ceux qui se permettent l'interdit, ah ben ceux-là, tu peux les prendre, j'en ai pas besoin, moi je veux que des bons. Istafziz, attire qui tu veux avec ta voix. Quelle voix? Quel crochet? Parmi les crochets de rap. Je vous dis clairement, le rap c'est pas quelque chose de bon. Et si vous avez des enfants,
et faites un maximum dès qu'ils sont jeunes, interdisez-la, parce que ça va vraiment les pervertir. L'impact du rap sur notre personne, il est que négatif. Jamais une personne à écouter du rap a dit « Bon, je vais aller prier ». Jamais une personne à écouter du rap a dit « Bon, je vais aller faire de l'aide humanitaire, je vais faire le khair, je vais donner une sadaqa ». Non. Pourquoi ? Parce qu'il n'a pas d'impact positif. On n'aura même pas une exception sur tout le rap. D'accord. Donc, juste avant de finir, j'ai des annonces. La première annonce, c'est que on a l'occasion, on a l'honneur. L'honneur de quoi ? De recevoir aujourd'hui la mosquée. Une mosquée, la mosquée de Laval. La mosquée de Laval, ils nous ont beaucoup aidés. Donc on doit rendre l'ascenseur. Et on doit les aider à notre tour. Allah subhanahu wa ta'ala dit « Wa ta'awalu, aidez-vous. » Dans le mal, non, dans le bien. Celui qui veut les hasanat, ils sont venus à sa mosquée. Les frères, ils sont équipés. Ils ont même la machine avec la carte bancaire, etc. Celui qui n'a pas ramené de monnaie qui a sa carte bancaire, 10 euros, 15 euros, c'est rien du tout. Par rapport à tout ce qu'on gaspille, et tu sais pas si c'est avec sadaqa, le monde, c'est une des portes les plus faciles pour rentrer au paradis. Qui demande le moins d'effort, qui demande un effort sur notre âme. Voilà. Donc, cette école-là, ce masjid-là, cette mosquée-là, il y a aussi dedans, il y a une école. Donc, quand vous donnez de l'argent, Inch'Allah, c'est aussi vous investissez dans un bien. Dans un bien, pas immobilier, mais pas de dunya de l'akhir. Aussi, j'ai reçu un message privé qui est très important. Vous pouvez dire aux frères de bien respecter les places réservées aux personnes handicapées. On en a parlé juste la semaine dernière, subhanallah. Donc, veuillez prendre acte de ce frère qui est maintenant, qui on a été injuste envers lui et qui demande son droit. Allah, fatkum layna warkum. Mais attention! C'est pas pour autant que ces personnes-là peuvent, parce que imagine, là, il n'y a que trois places. S'il y a 10 personnes qui sont, qui ont des, problèmes physiques, etc., ou qui sont handicapés, ils sont 10, il n'y a que 3 places. On fait comment? Ben, il faut venir tôt, les frères. Allah, après, je sais que j'ai reçu des annonces importantes. Alhamdulillah, on est dans une mosquée qui est active. Voilà, pour ceux qui sont inscrits au séminaire d'éducation spirituelle de demain avec Cheikh Ismaïl Mounir, le début est à 8h30. Et d'ailleurs, par l'occasion, on remercie Cheikh qui fait un effort conséquent avec nos jeunes. Allah, et que Dieu le protège sa famille, et que Dieu le fait un bien où qu'il soit. Deuxième chose, le pôle enseignement de la mosquée organise une projection au cinéma Jacques Prévert le samedi 8 et dimanche 9 mars pour visionner un dessin animé. Je vais vous dire quel dessin animé. Pas n'importe quel dessin animé. Mohammed, le dernier des prophètes. Sallallahu alayhi wa sallam. Nous vous rappelons que les places sont limitées et les inscriptions obligatoires. Troisième chose, un séminaire réservé aux femmes aura lieu dimanche 9 mars à 13h30 avec Ustada, Jaballah, Hafidallah et Madame Benjafar, une psychologue, autour du thème, quel thème ? L'adolescence. Allah, faites comme Allah, on a work. Donc on va passer maintenant dans le dua. Allahumma ihdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrik, wa husni ibadatik. Une personne a demandé le dua pour son époux. اللهم اشف مرضى المسلمين اللهم انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين اللهم انصر إخواننا المظلومين في مشارق الأرض ومغاربها يا ذا الجلال والإكرام وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين